Incredible Story Manipur ngasisu aigi nuksiraba viewers singidamak 2011 da release tawkiba action fantasy da base tawba Immortals ki movie buduna laksari movie asina fangkiba rating khara palabada IMDb rating da 10 gi manungda 6 Prime Video da 10 gi manungda 6 Rotten Tomatoes da 49% Google users na 68% like pikiba movie amani Fare adudi mayam movie asigi samlapa wari pandabida movie room da oina mai onsilasi movie asina horokpada aikoina nupi amabu uba fangi mahak asi oracle amani aduga mahaki sister sing ni haiduna nupi ahum amagasu maga punna leiminarami oracle haibadi tungda tholakadauba future bu khangba ngamba miyoi adubu oracle haibani magi mamangda adumak ningthau Hyperion hairiba nupa asina Epirus kauba ten amabu paiduna Titan singbu loina thadokirami Titan Singh asi mana thadokliba gi maramdi Titan Singh asiga Greece ki ningthau aduga lan soknahanba asi mana pamlibani Prithvi asida miyoibana leitringai gi matamda yamna shakti leiraba Immortals kanglup ani gi marakta yamna akanba mongda lan soknakhirami matam maduda Imperius hairiba ten asi atopa Immortals amana pairami adubu laibak thiribadi Imperius pairiba Immortals kangbu adubu atopa Immortals kangbu aduna loina hatokhirami asigi matungdagidi makhoi adu laini haiduna saphonglakkhibani aduga lanfam aduda maithi auraba Immortals sing adubuna Titans haiduna khangnakhibani aduga makhoi adubu Tartarus hairiba ching adugi khwaigi manung thangba sarukta Zeusna phajanduna thamkibani aduga matam asida songnakhiba lan asida Imperius hairiba aduki matik shakti leiraba ten asibu sumangkhibani asigi matungdagidi chahi lising kaya haukraba matungdagidi yamna tamthiraba lan ama songnakhi haiba asi kana amatana ningsingnaramde asidagi aikhoida ningthau Hyperion hairiba nupa asi aikhoina uba fangi matam asidadi mahaki imung manungi miyoising asi yamna tamthiraba leina amana naduna loina sikhirami asumna magi imungi miyoisingda yamna tamthina narakpa asida laisingi mafamda magi mateng pangbinabagi damak laisingbu kayarak hana kaujakhirami adubu laising adudi magi manakta laktuna magi mateng kari amata pangbiramde maram asigi damak Titan Singh asipu mana fajanduna thamliba asi thadoktuna laising asigi mayokta lan hawanba asi mana pamlibani maramdi laising asigi mathakta magi imung manungi damak mateng kari amata pangbikhidaba adugi damak laman khumba adu ningthau Hyperius hairiba asina pamlibani ningthau Hyperion na Emperors hairiba ten asibu thinabagi damak laisang kaya amada chatlami aduga laisang aduda leiramliba pujari sing adubusu nangna senariba lai asina nangbu kanjaba ngambra yengo haiduna mafam aduda leiramliba pujari sing adubusu loina hatoami Pedra hairiba nupi asibusu ningthau Hyperius na thengnaba adu pamkhirami maramdi Pedra hairiba nupi asidi oracle oibanina Imperius hairiba teladu manadi mafam kadaida lei haibasi soidana khangamgani haiba asi ningthau Hyperius na khalami mathangi sinda aikoina khungang amada film asigi main character lauriba Theseus hairiba nupa asi uba fangi Theseus hairiba nupa asi warrior amani mahakna khungang asida magi mamaga punna leirami Theseus hairiba nupa asidi laitinda kaya thajadaba nupa amasu oirami aduga magi mama asidi laida aduki matik yamna thajaba nupi ama oirami Theseus ki mama asi mafam asida leiriba miyoi khudingmakna yamna thina haibirami maramdi Theseus pokliba asi Theseus ki mapa asi kanano haiba mana khangdabagini Theseus ki mama asi kanagumba miyoi kharana rep tawbiduna Theseus asibu pokhibani maram asigi damak mafam asida leiriba miyoi sing asina Theseus ki mama asibu yamna thina hangoina tawnarami Theseus na dimagi mamagi mafamda lai haibasi kari amata leite lai tinda kaya thajaganu haiduna Theseus na toinamak magi mamagi mafamda hairami aduga Theseus asibu afawba warrior ama oinabagi damak ahan amana leptabida adumak training kaya amasu tawbirami ahal oiraba nupa aduna Theseus ki mafamda langi oiba lalong kaya amadi practice kaya amasu tawhalami aduga Theseus ki mafamda asumnasu hairami nangna pairiba thang adu miyoiba jatibu kannabagi damak nathawna leina sijannagadobani hairami adubu Theseus na ahal adugi mafamda asumna kumai aidi miyoiba jati khudingmaki damak aigi thang asi kaidaunungda sijanaroi aina yaba aina nungsiba miyoi khaktagi damak aigi thawai asi tharabasu thagani hairami matam maduda ahal aduna amuk asumna hairi adu oirabadi nangna nungsidaba atai sing adudi matau karamna tawwa hairakpa matamda Theseus adu ahal adugi paukhum kari amata pidabida tumina momo noktuna adumak leirami
Theseus ki mamana lai khoiramba lakpa matamda mafam aduda leiramliba miyoising aduna mabu isingda indhaduna yamna karemnaba mawongda Theseus ki mamagi mafamda usit thawaidaba kaya ama tawrami adum oinamak Theseus ki mama adudi makhoina tawribasing adu kari amata khandabida magi lai khoirambam thokpa tumina khoiramlaba matungda mapanda thoklaklami Theseus ki mamana thoklakpa matamda magi machanupa Theseus aduna mamabu ngaiduna leirami aduga hojik Theseus na leiriba khungang asigi maming asi Hellenic haina kaurami mafam aduda leiriba lanmi sing aduna leibak pungjau thinduna mafam aduda leiriba miyoi sing adubu loina kaurami aduga mafam adugi lanmi gi makok oiriba nupa aduna asumna hairami aikoina hojik leiriba mafam asidagi aikoi yamna thuna thadoktuna chattaba yararoi maramdi ningthau Epirus na aikoigi mafam asida lan soidana taraklagani maram asigi damak aikoi thawaibu kanjanabagi damak mafam asi thadokadoribani aduga ahan makhaidi hayengi numita chatkani aduga naha oiribasing amadi warrior singna ngasigi numita chatkani hairami makhoina chatkadoriba mafam asi Mount Tarsem tani mafam aduda bunker ama lei bunker adugi maramda lotnabagi damakni makhoina chatkadoriba asi asidagi Theseus amadi magi mamaga loinana makhoi anisu Tarsem chatnabagi damak tholakpa matamda mafam aduda leiramba lanmi amana Theseus ki mafamda asumna hairai nangdi ngasi aikhoiga punna chatkadauba nate nangdi laira sudatnaba ahansing asiga punna lakadawbani nangdi warrior ama oirabasu aikhoigi marakta chande hairami Theseus na lanmi adugi mafamda asumna hairami aikoi miyoiba ama khaktani nangonda cheliba I adusu aingonda cheliba I asigasu chap manana nangonda chelibani aduga karigi damak nakhoina khetnaba singasi thamlibano hairami asumna makhoi anina wari sanaduna leiringai matam maduda mafam aduda lanmi kharabu changlaami aduga nakhoi mafam asida kari taunaba yaure hairakpa matamda nupa aduna asumna hairai masigi lamchat naidabigi machanupa amadi lamchat naidabi asi yengo aikhoiga punna chatni hairiba asi hairami wahai asi taba matamda Theseus aduki matik yamna sauningladuna nupa aduga makhoi ani mafam aduda khut thoknaba horaklami makhoi ani na khut thoknarakpa matam aduda Theseus na nupa adubu yamna lakchana phurami aduga mangaksamda thang thamduna leirami asumna leiringai matam aduda makhoigi lanmi adugi makoksu mafam aduda laami aduga lanmi gi makok aduna Theseus ki mafamda nupa adubu thadoknabagi damak hairami adubu matam aduda Theseus na asumna hairami karigumba mafam asida leiriba naha ahan khaktana Tartarus tana pugadawbani aduga makhoibu sep oiba mafamda thamgadawbani natrabadi mafam asida nupa asibu hatkani haiduna hairami asidagi di lanmi singi makok aduna su Theseus na hairibo wafam sing adu loina yarami asumna makhoigi lanmi gi makok aduna su yarakpa adudagi nupa adubu mafam aduda Theseus na thado-ami asidagi lanmi gi makok aduna lamhenba lanmi adubu mafam aduda yamna thina nganglaba matungda magi warrior singi maraktagi mahakpu tanthokirami makhoigi lanmi gi makok adugi maming Helios haina khangnarami Helios na Theseus ki mafamda asumna hairami nangdi natik na thongna aduki matik yamna lei maram aduna nang aigi lanmi singi marakta yauro haiduna hairai adum oinamak Helios na hairiba wafam aduda Theseus na yaramde Theseus na Helios ki mafamda asumna hairami aina nangi lanmi gi marakta yauba adu kaidaunungda oiraroidawba wafamni maramdi nahak asi aduki matik yamna mikithi oiba leader amani nangi prajasing amadi nangi khungangi miyoising asibu kannabagi damak natik na thongna leina nangna kanagumba amataga lanthengnaba asi nangna ngamde aduga nangna nangi khunjasing asibu kanbagi mahutta nangi thawaibu kanjanabagi damak mafam asidagi mirot ama oina chenduna lotnaba thorang tawribani asumna tawduna Theseus adu Helios ki lanmi marakta yaw haiba yaramde asidagi Theseus na mabu takpi tambiriba ahal adugi manakta laami aduga mafam asidagi chatkinabagi damak Theseus na hairami adubu ahal aduna Theseus ki mafamda asumna hairai aidi mafam asida adumak lengdabi leiragani thawai tharabasu mafam asida adumak tharagani hairai numidangi matamda lanmi khara wari sanaduna leirami aduga makhoina asumna hairami ningthau Epirus ki lanmi herikal sing asisu mini makhoisu aikhoigumna chap manana I thoklibani hairami makhoina asumna wari sanaduna leiringai matam asida Helios na tanthokhiba lanmi adu mafam aduda laktuna mafam aduda leiriba lanmi sing adubu loina mahakna hatokhirami asigi matungda mahak Epirus ki manakta chattuna Epirus ki mafamda changjarami maramdi mahakna Hellenic hairiba mafam asibu ufuntana naikhaiba asi pamlami aduga nakal amaromda Theseus bu khulai takpi tambiriba ahal aduna leiringai matam aduda mangonda karigumba samin amabu fanglami matam aduda ahal aduna nang kanano aingonda masak tao haiduna hairami
ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯦꯊꯤꯅꯥ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯦꯊꯤꯅꯥ ꯑꯁꯤ ꯖ꯭ꯌꯨꯁꯀꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩ ꯊꯦꯁꯦꯁꯄꯨ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯇꯝꯕꯤꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕ ꯑꯍꯜ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯌꯨꯁ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯦꯁꯦꯁꯅ ꯄꯤꯛꯂꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗꯒꯤ ꯌꯨꯁꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯇꯝꯕꯤꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯅꯤ, ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯍꯦꯄꯤꯔꯁꯅ ꯂꯃꯟ ꯈꯨꯝꯃꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯥꯅ ꯈꯪꯉꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯦꯊꯤꯅꯥ ꯑꯁꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯄꯥꯕꯨ ꯎꯗꯕ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯕꯨ ꯎꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯦꯊꯤꯅꯥꯅ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯪꯉꯝꯃꯤ, ꯅꯪꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯊꯦꯁꯦꯁꯄꯨ ꯈꯜꯂꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯖ꯭ꯌꯨꯁꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯊꯦꯁꯦꯁ ꯑꯁꯤ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯊꯧꯅꯥ ꯂꯩꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯥꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯄꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯀꯟꯕ ꯄꯥꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯀꯟꯕꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯉꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯦꯁꯦꯁꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯍꯦꯄꯤꯔꯁꯄꯨꯁꯨ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯄꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯒ꯭ꯔꯤꯁꯀꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯤ ꯑꯃꯕꯨ ꯗꯟꯗꯤ ꯄꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯁꯟ ꯂꯥꯕ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯃꯕꯨ ꯁꯥꯏ꯫ ꯁꯥꯔꯤꯕ ꯁꯟ ꯑꯁꯤ ꯌꯣꯠ ꯉꯥꯛꯇꯅ ꯁꯥꯔꯤꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯟ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯍꯥꯞꯆꯟꯗꯨꯅ ꯃꯈꯥꯗꯒꯤ ꯃꯩ ꯊꯥꯒꯠꯇꯨꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯣꯔꯆꯔ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯍꯦꯄꯤꯔꯁꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯇꯣꯔꯆꯔ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯦꯂꯦꯅꯤꯛꯀꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯍꯦꯂꯤꯌꯁꯅ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯍꯦꯄꯤꯔꯁꯀꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯊꯦꯁꯦꯁꯀꯤ ꯈꯨꯡꯒꯪꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯐꯝ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯛꯑꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯄ꯭ꯔꯤꯁ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯄ꯭ꯔꯤꯁ ꯑꯁꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯍꯦꯄꯤꯔꯁꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯄ꯭ꯔꯤꯁ ꯑꯁꯤꯅ ꯁꯨꯡꯁꯣꯏ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯔꯤꯀꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯂꯩꯐꯝ ꯈꯪꯉꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯪꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯄꯣꯔꯛꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯄ꯭ꯔꯤꯁ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯁꯥꯅ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯃꯔꯩ ꯑꯗꯨ ꯀꯛꯊꯠꯆꯗꯨꯅ ꯍꯦꯄꯤꯔꯁꯀꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯑꯣꯔꯤꯀꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯂꯩꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯛꯊꯣꯛꯑꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯍꯦꯄꯤꯔꯁꯅ ꯍꯦꯂꯦꯅꯤꯛꯀꯤ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯂꯕꯅꯤꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯟꯗꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇꯕꯨ ꯈꯥꯛꯇꯕꯤꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯨꯝꯅꯃꯛ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯑꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯠꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯊꯦꯁꯦꯁꯀꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯄꯤꯔꯁꯅ ꯍꯥꯠꯀꯗꯧꯕꯒꯤ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯦꯁꯦꯁ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯍꯥꯠꯄ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯣꯏꯅꯃꯛ ꯊꯦꯁꯦꯁ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯄꯤꯔꯁꯀꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯖꯥꯂꯤ ꯑꯃ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯐꯥꯖꯤꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯦꯁꯦꯁ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯥꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯊꯦꯁꯦꯁꯀꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯊꯦꯁꯦꯁꯀꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯉꯛꯁꯝꯗ ꯊꯥꯡꯅ ꯂꯦꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯄ꯭ꯔꯤꯊꯤꯕꯤꯗ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯊꯛꯇꯒꯤ ꯂꯥꯏꯌꯥꯝꯁꯤꯡꯅ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯑꯦꯊꯤꯅꯥꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯣꯏꯅꯃꯛ ꯂꯥꯏꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯈꯥꯗ ꯀꯨꯝꯗꯨꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯄꯥꯡꯅꯤꯡꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯨꯁꯅꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯔꯝꯗꯦ, ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇꯒꯤ ꯊꯧꯏꯟꯁꯤꯟ ꯌꯥꯎꯗꯕꯤꯗ ꯃꯁꯥꯅ ꯃꯔꯣꯝꯗꯣꯝ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯁꯤ ꯆꯠꯆꯁꯅꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯥꯡꯍꯜꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯨꯁꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯂꯥꯏ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯂꯝꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩ ꯏꯁꯥꯃꯛꯅ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯆꯩꯔꯥꯛ ꯄꯤꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯂꯥꯏ ꯑꯃꯅ ꯌꯨꯁꯀꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯍꯦꯄꯤꯔꯁꯅ ꯏꯝꯄꯦꯔꯁ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯇꯦꯟ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯪꯈꯤꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯀꯝꯗꯧꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯌꯨꯁ ꯑꯗꯨ ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯄꯤꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯊꯦꯁꯦꯁ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯄꯤꯌꯁꯀꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯄꯥꯡ ꯇꯤꯡꯉꯗꯨꯅ ꯃꯥꯔꯨꯚꯨꯃꯤ ꯑꯃꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯣꯌꯦꯁꯤꯁ ꯑꯃꯕꯨ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯣꯊꯥꯔꯗꯨꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯊꯛꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯦꯁꯦꯁꯁꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯃꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯦꯄꯤꯔꯁꯀꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯣꯔꯤꯀꯜꯒꯤ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯣꯔꯤꯀꯜꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯄꯣꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯣꯔꯤꯀꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯊꯦꯁꯦꯁꯀꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯃꯥꯅ ꯊꯦꯡꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯚꯤꯖꯟ ꯑꯃꯕꯨ ꯎꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯎꯔꯤꯕ ꯚꯤꯖꯟ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯦꯁꯦꯁ ꯑꯃꯗꯤ ꯍꯦꯄꯤꯔꯁ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯍꯤ ꯑꯃꯗ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯑꯉꯛꯄ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯂꯥꯟꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯦꯁꯦꯁꯀꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯁꯨ ꯑꯦꯝꯄꯤꯔꯁ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯇꯦꯟꯖꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯇꯩ ꯂꯥꯟꯐꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯁꯤꯡ ꯄꯤꯊꯛꯂꯕꯁꯨ ꯊꯦꯁꯦꯁꯄꯨꯗꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯤꯊꯛꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯣꯔꯤꯀꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯦꯁꯦꯁꯀꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯂꯣꯠꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯤꯟꯗꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯔꯕꯨ ꯎꯝꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯔꯕꯨ ꯄꯤꯊꯛꯑꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯦꯁꯦꯁꯀꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯅꯍꯥꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯁꯤꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯤ, ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯍꯥꯛ ꯍꯤꯡꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ꯫ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯣꯔꯤꯀꯜꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯤꯁꯇꯔꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯎꯄꯥꯏ ꯑꯃ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯎꯄꯥꯏ ꯑꯃ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯀꯟꯗꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ, ꯃꯍꯥꯛ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ꯫ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯏ ꯈꯣꯏꯔꯝꯕ ꯁꯥꯖꯟꯅꯗꯨꯅ
mafam aduda leirami aduga lanmising aduna changlakpa matamda mafam aduda lanmising adugi mafamda makoina attack tawduna lanmising adubu loina hatoami aduga Theseus amadi farakhiba lanmising adubu mafam adudagi kanduna tholaklami Oracle hairiba nupi asi kanagumba nupa amataga mari leinadriba nupi ama oirami aduga mahakna karigumba nupa amaga achetpa mari leinaruba taragadi mahaki mafamda fangliba powersing asi loina mangkhigani haiduna Theseus ki mafamda hairami nakal amaromdana Oracle gi sister sing adu Hyperius ki mamangda phaduna puduna laami makoina chenthorikhiba matam maduda Oracle khaktabu thaduraktuna magi sister sing adudi mafam aduda leihaubo oirami asidagi Hyperius ki lanmising aduna phaduna makoibu Hyperius ki mamangda puduna laami matam aduda Hyperius na makoigi mafamda Oracle hairiba asi kanano haiduna hanglakpa matamda makoi ahum adu aini haiduna loinamak chap manaba mawongda khumnaami karigidamak makhoi ahumna mafam asida leihoribano hairabadi Oracle asi kanano haiba adu khangdanabagi damakta oirami asidagi Hyperius na sister ahum adugi mafamda Oracle asengba asi kanano haiba haidoraknabagi damak torture kaya ama tawba horaami nakal amaromdana Theseus soina lakliba mafam adu Dark Sea haiduna khangnarami aduga samudragi ising adugi mathakta thau kaya amasu chenduna leirami mafam asida makoina Hephaestus ki lanmisingna miyoi kaya amabu phajanduna leiramliba adu thengnarami asidagi Theseus na mafam aduda leiramliba lanmising adubu mathang manau naina hatpa horaklami makoigi wakhandadi asumna khalambani adudi mafam asida leiriba Hephaestus ki lanmising asi karisu masing yamlamloi aduna mafam asida makoibu loina hatlaba matungda mafam asida leiriba hi asibu puduna chatkhinabagi damak khanarambani adubu hairiba tanja asidadi Hephaestus ki lanmi aduki matik yamna mafam asida thomjilaklami asumna lanmi mayam asi lakpa matamda makhoi upai kari amata leiramde asumna leiringai tanja asida mathaktagi samudragi lai adu samudrada chongdaraklami aduga samudragi isingsing aduna ipom achouba amabu thohanduna mafam aduda leiramliba lanmising adubu loina chenthokkhirami adum oinamak Theseus amadi maga loinaragliba miyoising adugi mafamdadi kari amata asok apan nanghalamde matau asi Theseus na uba matamda Oracle gi mafamda asumna hangami thoiba thodo asi nang hanana asumna thokani haiba asi uba fangbra haiduna hairami Oracle na su khumai hoi asigi thodo asi aina hanana thokani haiba asi uba fangi hairami asidagi Theseus na amuk asumna hairami tungda tholakadoba thodok amabu hana khangba ngamba haibasi awabagi masak amani maramdi thokadoriba thodok adu afaba natraga phattaba sing adu nakoina semtokpasu kari amata ngamba nate aduga asi nataba atopa kari di ui haiduna Theseus na Oracle gi mafamda hangami Oracle na asumna hairai atopa amasu ui adudi Hyperius amadi nakoi ani hi amada tongduna lepminaduna leiba adu aina ubu fangi hairami aduga makatana Oracle aduna asumna hairai nang asi Hyperius ki thabak punna tawminagadoribra haiduna hangai matam aduda Theseus na asumna hairai Hyperius na aigi imangmaktada aigi ima adu hatkhibani aduna aina matau karamna magi mateng panggadoribano aina hujik pamlibadi Hyperius asi aigi ikhutmakna hatpa aduni aigi imabu mana minungsi yamna leitana hatkibani asidagi Oracle gi bizanda mi amabu phina yomduna leiriba adu uba fanglami asidagi Oracle na Theseus ki mafamda asumna hairai nangi ima adu haunabi matung inna mathau mangam phajana pangthokhibra hairami Theseus na asumna kumai aigi ima adu kari amata mathau mangam pangthokhide haiduna asidagi Oracle na hairai adu oirabadi fare aikhoi nangi imagi mathau mangam adu pangthokurasi haiduna makhoi Hellenic da amuk laami Theseus na Hellenic jawraklaba matamda magi mama adubu phi amana phajana kupsanbiraba matungda makhoigi khungang adugi mi asiba thampham cemetery aduda laami aduga mama adubu mana insanba matamda mama adu manung aduda chango haiba yaramde asidagi Theseus na nung adubu inthoktu na karina pallibano haiduna yengba matamda Epirus Bow hairiba ten adu mafam aduda leirami nakal amaromda Epirus na magi lanmising adugi mafamda aikhoigi lanmising amadi Oracle adu mafam kadaida chatkre haiduna hangba matamda lanmi amana asumna khumai aikhoigi lanmising adudi samudradagi horakpa yamna akanba ising isau amana loina chenthaduna puraga chatkre aduga Oracle adudi lanphasing aduga loina na makhoigi hanagi mafam aduda chatkre hairami asidagi Epirus na Oracle adugi khongul linabagi damak magi lanmi kaya amabu thado ami nakal amaromda amuk Theseus na Epirus hairiba ten adubu chingduna yengba matamda ten aduda mathanda tenjai amabu thogla ami asumna leiringai matam aduda
Epirus ki lanmi amana magi mafamda attack tawraklami asidagi mafam aduda makhoi ani fight tawrami aduga Theseus na mafam aduda Epirus ki lanmi adubu mangakaktuna halami Theseus na mapanda tholakpa matamdadi Epirus ki lanmi kaya amana magi mamanaba amabu mafam aduda hatkirami aduga oracle amadi magi marupsing adubu mafam aduda Epirus ki lanmi kangbu aduna phajinduna thamami asidagi Theseus na magi marupsing amadi oracle nupi adubu kannabagi damak mana pairiba ten adudagi tenjai kaya amabu chingduna kapthoraklami asumna tawduna mafam aduda leiriba Epirus ki lanmi kangbu adubu loina hatuna oracle amadi magi marupsing adubu kalami asidagi Theseus amadi Epirus ki lanmi amaga fight tawba matamda Theseus ki mafamda sokhiba mafamsing adubu oracle nupi aduna hidak kaya ama hapirami aduga matam masida oracle oiraba nupi aduna Theseus ki mafamda asumna hairami aina mamangda haikhiba tungda tholakadoriba thoduksingu yengba ngamliba asi gift ama nate sapni maram asina ai makhatana asi pamdre haiduna makoi ani mafam aduda achetpa mari thamnarami asigi matungda ikoina uba phangliba asi Epirus amadi magi lanmi kaya aduga loinana Mount Taurus tana lakhi aduga mafam aduda makoigi lanban chaduna leirami Theseus su oracle nupi adugi magi sister sing adubu kannabagi damak Epirus na hana leiramba magi konung aduda laami mafam asida su Epirus nadi magi lanmi kaya amasu thanamlibani aduga oracle nupi adugi magi sister sing adu thirakpa matamdadi magi sister sing adudi jotna saraba san adugi manungda hapchinduna mai thaduna lowduna leirami masi uba matamda makoi aduki matik mathwai cha ami asumna tawba asida priest nupa amana mahak mafam asida leiriba lanmi sing asiga lantheknarurage haiduna chensenba matamdadi mafam asida hui kaya amadi lanmi kaya ama thokla ami asumna hui kaya amana chongselakpa asida Theseus ki makhutagi su Epirus Bow adu takhirami aduga Epirus Bow adubu mafam adudagi hui amana chiktuna puraga chatkirami asumna tawba asida sargadagi Iris kauba lai ama kumaktuna mafam aduda leiriba Epirus ki lanmising adubu loina hatokhirami aduga matang asida Athena su laktuna sagol ani bu pirami aduga sagol ani asi piraga asumna hairami sagol asina leptabida adumak Mount Taurus tana chatkani haiduna Eris hairiba lai asisu Zeus ki masa oirami aduga matam asida Zeus laktuna mana haikhiba wagi mayokta thabak tawi mioiba kayagi mating pangi haiduna masanupa Eris adubu mafam aduda Zeus na hatoami karigidamak masanupabu hatlibano hairabadi mamangda Zeus na hanadagi hona layamsinggi mafamda mioiba kana amatagi mating pangba yaroi karigumba mating panglamlabadi mahak masana ahakpa chairak pigani haibagi damak masanupa asibu mafam asida hatkribani tawriba mataw asida Athenadi aduki matik yamna mathwai nungairamde Zeus na Theseus ki manakta changsenduna Theseus ki mafamda asumna hairami aina nangi nafamda thajaba pumba thambani aduga nangna Epirus amadi Epirus ki lanmi khudingmakpu loina hatkani haibasi aigi achetpa thajabani maram asina layamsing asi amuk hana mioiba singi marakta laklaroi haiduna hairami asumna hairaba matungda layamsing adu mafam asidagi loina chatkhirami asumna tawriba mataw asida laising lay haiba thajaramdaba Theseus asisu lai mayam asi uba matamda magi masada aduki matik yamna angakpa amasu fawrami asidagi Athena na piramba sagol ani adu tawduna Theseus amadi oracle oiramba Phaedra makhoi ani Mount Taurus tana laami mafam asida makhoigi khungagi miyoising amadi makhoigi lanmigi makok adusu leiribani mafam adu Theseus na yoraklaba matamda makhoigi lanmigi makok adugi mafamda Theseus na asumna hairami mafam asida hojik Epirus na soidana magi lanmi kaya aduga tawduna landaraklagani aduga mafam asida Epirus na Titansing asibu loina thadokhidoribani aduga Epirus Bow hairiba ten asibusu Epirus ki mafamda leikrabani matam asida Theseus na hairiba wasing asibu kanthatladuna makhoigi lanmigi makok aduna asumna hairai Epirus Bow adu Epirus ki mafamda leikre hairiba adudi mayamna panghaida haijanba tongani aduga mana mafam asida laklabasu wari sanaraga loina yaba ngaktani haiduna Theseus na hairiba sing adubu kari amata tabiramde aduga nakal amaromda Epirus na sukhangami adudi magi lanmi sing adu Theseus ki mateng pangnabagi damak heavendagi lai laktuna loina hatkhibani haiba asi maram asidagi Theseus amadi makhoi ani wari sananabagi damak magi lanmi amabu tharami Theseus nasu Epirus ka unanabagi damak chatke tawrami matam asida Phaedra Theseus ki mafamda asumna hairami asigi matang asidi aina hana aigi bijanda toina ukrabani adu nang
ꯍꯦꯄꯤꯔꯁꯀꯤ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯒꯗꯣꯏꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯦꯁꯦꯁꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯦꯄꯤꯔꯁ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯤꯠꯃꯥꯡꯃꯛꯇꯗ ꯍꯥꯠꯈꯤꯕꯅꯤ, ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯑꯣꯏꯔꯔꯣꯏꯗꯧꯕꯅꯤ, ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯁꯛꯇꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯍꯥꯠꯄ ꯑꯁꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯦꯁꯦꯁꯅ ꯍꯦꯄꯤꯔꯁꯀꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯦꯄꯤꯔꯁ ꯃꯁꯥꯃꯛ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯎꯅꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯍꯦꯄꯤꯔꯁꯅ ꯊꯦꯁꯦꯁꯀꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯅꯍꯥꯛ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯇꯧ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯦꯁꯦꯁꯅꯗꯤ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯦꯁꯦꯁꯅ ꯍꯦꯄꯤꯔꯁꯄꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯠꯀꯦ ꯇꯧꯕ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯍꯦꯄꯤꯔꯁꯀꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯦꯄꯤꯔꯁꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯊꯦꯁꯦꯁꯀꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯅꯪ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯎ, ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯂꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅꯁꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯥꯡꯕ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯌꯦꯡꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯁꯨꯡꯁꯣꯏ ꯁꯣꯏꯗꯕꯤꯗ ꯇꯩꯇꯥꯟꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯧꯗꯣꯛꯂꯒꯅꯤ, ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯂꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯪꯒꯤꯗꯃꯛ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕꯤꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯦꯁꯦꯁꯅꯁꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯨꯝꯃꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯁꯤꯒꯗꯧꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯛꯆꯥꯡꯁꯤꯅ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯂꯦꯡꯗꯕꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯐꯦꯗ꯭ꯔꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯊꯦꯁꯦꯁꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯥꯏ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯂꯤꯗꯔ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯌꯨꯁ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯉꯥꯛ ꯁꯦꯟꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯁꯦꯂꯦꯛ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯑꯩ ꯑꯁꯤ ꯏꯁꯥ ꯏꯊꯟꯗ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯆꯥꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯪꯖꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯐꯦꯗ꯭ꯔꯥꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯨꯝꯃꯛꯏ, ꯅꯪ ꯅꯁꯥꯅ ꯅꯁꯥꯕꯨ ꯆꯦꯠꯅ ꯊꯥꯖꯒꯗꯧꯕꯅꯤ, ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯁꯦꯂꯦꯛ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯀꯛꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯅꯤꯃꯛꯇ ꯂꯥꯟꯒꯤꯗꯃꯛ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯇꯧꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯌꯥꯏꯗ ꯈꯥꯔꯤꯕ ꯋꯥꯜ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯊꯨꯒꯥꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯔꯨꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯦꯄꯤꯔꯁꯇꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯏꯝꯄꯤꯔꯁ ꯕꯣ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯔꯕꯅꯤꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯑꯋꯥꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛꯀꯤ ꯇꯦꯟꯀꯥꯞꯇ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯥꯔꯤꯕ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯋꯥꯜ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯥꯎꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯇꯦꯟꯖꯩ ꯑꯗꯨ ꯆꯪꯂꯛꯑꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯦꯁꯦꯁꯀꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯊꯧꯅꯥ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯃꯌꯦꯡ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥꯗ ꯑꯀꯤꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯐꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯦꯁꯦꯁꯅꯁꯨ ꯈꯪꯉꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯑꯀꯤꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯐꯥꯎꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯁꯤ꯫ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯧꯅꯥ ꯂꯩꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯊꯦꯁꯦꯁꯅ ꯋꯥ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯈꯣꯏꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ, ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗꯁꯨ ꯏ ꯆꯦꯜꯂꯤꯕꯅꯤ, ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯐꯨꯕ ꯊꯥꯡꯅ ꯌꯥꯟꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯏ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯊꯣꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏꯗꯤ ꯃꯤꯀꯤꯊꯤ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ, ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏꯗ ꯃꯥꯛꯁ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯎꯞꯁꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯦꯁꯦꯁꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯁꯥꯗ ꯐꯥꯎꯔꯝꯕ ꯑꯀꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯐꯔꯗꯨꯅ ꯍꯦꯄꯤꯔꯁꯀꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯟꯊꯦꯡꯅꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯟꯊꯦꯡꯅꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯍꯦꯄꯤꯔꯁ ꯑꯗꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯐꯥꯎꯖꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯇꯔꯇꯔꯁꯀꯤ ꯃꯅꯨꯡ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯇꯩꯇꯥꯟꯁꯤꯡꯕꯨ ꯐꯥꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯦꯁꯦꯁ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅꯗꯤ ꯍꯦꯄꯤꯔꯁꯀ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯌꯥꯅꯕ ꯄꯣꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯝꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯦꯄꯤꯔꯁꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯦꯁꯦꯁ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯉꯛ ꯀꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯇꯦꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯆꯠꯀꯗꯧꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯦꯝꯃꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯇꯩꯇꯥꯟꯁꯤꯡꯅ ꯐꯥꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯔꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯍꯦꯄꯤꯔꯁꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯇꯦꯟ ꯑꯗꯨ ꯀꯥꯞꯇꯨꯅ ꯇꯩꯇꯥꯟꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯑꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯦꯁꯦꯁꯅꯁꯨ ꯇꯩꯇꯥꯟꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯍꯦꯄꯤꯔꯁꯄꯨ ꯈꯥꯝꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯑꯗꯨ ꯈꯥꯝꯕ ꯉꯝꯖꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯇꯩꯇꯥꯟꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯕꯣꯝꯒꯨꯝꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯊꯤꯅ ꯄꯣꯈꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯄꯣꯈꯥꯏꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯦꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯥꯞꯅ ꯄꯥꯏꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯄꯥꯏꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯦꯁꯦꯁꯀꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯃꯅ ꯍꯦꯄꯤꯔꯁꯀꯤ ꯃꯐꯝꯗꯒꯤ ꯇꯦꯟ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯧꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯆꯠꯈꯤꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯇꯩꯇꯥꯟꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯥꯅ ꯇꯦꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯥꯞꯇꯨꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯥꯠꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯦꯁꯦꯁꯀꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯇꯩꯇꯥꯟꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯥꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯐꯥꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯅꯝꯂꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯇꯩꯇꯥꯟꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯅꯥꯟꯊꯣꯔꯛꯂꯕꯅꯤꯅ ꯍꯦꯚꯦꯟꯗꯒꯤ ꯂꯥꯏꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯈꯥꯗ ꯀꯨꯝꯂꯛꯑꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯇꯩꯇꯥꯟꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯥꯡꯕ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯇꯩꯇꯥꯟꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯐꯥꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯅꯝꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯥꯟꯊꯣꯔꯛꯂꯕꯅꯤꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯁꯅ ꯁꯦꯝꯕ ꯅꯤꯌꯣꯝ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯒꯤꯗꯤ ꯂꯥꯏꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯩꯇꯥꯟꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯉꯛꯄ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯝꯊꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯂꯥꯟ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯁꯣꯛꯅꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯥꯟꯊꯦꯡꯅꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯨꯁꯅ ꯇꯦꯟ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯡ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯍꯥꯞꯆꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯈꯤꯔꯝꯃꯤ, ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯇꯦꯟ ꯑꯁꯤ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯗꯅꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯁꯨ
Epirus amadi Theseus makhoi anigi marakta aduki matik yamna akanba mawongda lan soknarami. Makhoi anina soknariba lan aduda Epirus na magi thang adu sijanaduna Theseus ki mabukta thinduna khara soalami. Titan Singh amadi Lai Singh ki marakta lanthengnaba matam aduda Titan Singh na Lai Singh adubu yamna tamthina hatpa kaya ama horami maramdi Titan Singh asigi masing asi Lai Singh asigi masingdagi aduki matik yamna henba helami. Asumna tawduna mafam aduda leiriba Lai Singh adubu Titan Singh aduna mathang loina hatpa hawraklami. Aduga Ethina busu Titan Singh aduna thangna thinduna soalami. Asumna machanupi asi sokpa asi uba matamda Zeus aduki matik yamna sawraktuna mafam aduda leiriba mutri Singh adubu magi power adu sijanaduna mafam asida leiriba Titan Singh asibu mutri Singh aduna loina nansanhalkhirami. Aduga machanupi adubu pongkhatuna atiya mathakta pukhatuna satkhirami. Theseus amadi Epirus anigi marakta soknariba lan adudasu Theseus na maipa ami. Aduga Epirus ki lanmising adusu chingningkhairakpa matam aduda loina nansanduna sikrabani. Epirus amadi Theseus makhoi anina leiriba mafam adudasu chingna ningkhairakuna nanjange tawba matam aduda Zeus na Theseus busu mafam adudagi pukhatuna chatkhirami. Maramdi Theseus su matang asidagi lai oihankrabani. Theseus na mana nuksijariba miyoisingi amadi miyoibasing adubu kannabagi-damak tawkhriba afaba thabaksing adugi matung inna mahakpu lai oibagi khubam asi pikhiba oirami. Chahi kayagi matungda Theseus ki thauna phabagi wari adubu miyoi kayana linaduna leirami. Aduga mahakki murti kaya amasu saduna leirami. Theseus ki machanupa amasu leirami. Mahak asi Fredana pokpa angangni. Freda amadi Theseus makhoi ani na pokliba makhoigi macha asisu Fredada chelamba power oracle gi power adu chelami. Asidagi mapagi murti aduda mana pairuba matamda magi mamitta vision kaya ama urami. Theseus na layam kaya amaga loinana phatraba diman kaya amaga lan soknaduna leiriba adu magi vision da urami. Asumna leiringai matam asida Theseus pu lan tambikhiba magi ahal oiraba oza adu mafam asida laami. Aduga Theseus ki machanupa asigi mafamda asumna hairami nangbu aina sungsoi soidana lalong kaya amasu tambigani. Phatraba haibasi loiba khamba naiba nate maram asina nahak preparation kaya ama tawduna miyoiba jati asibu kannabagi damak nahak thaurang tawduna leigadoribani. Aduga thengnagadoriba lanfam aduda nangi napanasu nangi damak mateng kaya ama panggadoribani. Mafam asida lakliba ahal asi lai mayamgi ningthau Zeus aduni. Asumna utlaba matungda Immortals hairiba movie asi matang swaida loikhirami. Ngasigi aigi explanation asida wahi wata soiba asoi aran kaya ama yaurabasu mayamgi mafamda ngakpiyo haina haijari.